umuvugizi w'umutwe wa M23 mu rwego rwa gisirikari retired Colonel Wiringoma yagaragaje ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari igihugu gikize, ariko bikaba bibabaje kuba umusirikari w'iki gihugu ahembwa atageze ku madolari 100 mu gihe abacancuro Perezida Felix Antoine Tshisekedi yahaye akazi bahembwa amadolari 8,000. Iyi ngiyi ni Natera TV show, ngewe nitwa Nzamuramba Jean de Dieu. Niho honyine wasanga amakuru agezweho mu Rwanda. Ni ingingo yagarutse kuri 29 Mutarama 2025 mu kiganiro kigufi yagiranye n'uwayoboraga abacancuro b'abanyaburayi bamaze iminsi bahangana na M23 mu burasirazuba bwa DRC. Kuri uyu wa gatatu nibwo abacancuro 280 biganjemo abakomoka muri Romania boherejwe iwabo banyuze mu Rwanda nyuma yo kwambukira mu karere ka Rubavu bava i Goma aho batsindiwe urugamba. Mbere yo gushyikirizwa uruhande rw'u Rwanda, retired Colonel Wiringoma yagaragaye aganira n'umwe mu bayoboraga mu mvugo wabonaga ko yarakaye. Yabwiye uyu mucancuro ko M23 irwanira ahazaza h'abana b'abanyekongo, aho yagize ati: turwanira ahazaza h'abana bacu. Dufite igihugu gikize ariko gifite abayobozi b'ibicucu. Buri kwezi muhembwa 8,000 by'amadolari, ariko umusirikari wa Kongo abona munsi y'amadolari 100. Ntimukadukinishe, turashaka ko Kongo iba igihugu gifite agaciro. Ntimukazana imikino yanyu hano. Ntimuzigere mwongera kuzana imikino yanyu hano muri Kongo. Wumvise? Ntimuzongere kugarura iyo mikino yanyu hano. Turarwanira ahazaza hacu. Nyuma yo kubona ko uyu mucancuro atari kumva neza ibyo retired Colonel Wiringoma amubwira, yamutegetse kwicara hasi yasobekeranyije amaboko akayashyira ku mutwe. Undi nawe yahise abikora, ariko nyuma y'akanya gato Wiringoma yongeye kumuhagurutsa. Kuva M23 yafata umujyi wa Goma, benshi mu basirikari ba leta bari muri uyu mujyi bamanitse amaboko, abandi bahungira mu Rwanda. Abacancuro bo bishyikirije MONUSCO bambura intwaro. Biteganyijwe ko ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali ariho bafatira indege ibasubiza iwabo. Iyi ngiyi ni Natera TV show. Niba utarakanda subscribe, ndakwibutsa gukanda subscribe kugira ngo ubashe kuba wabona izindi nkuru zicukumbuye.